Laṣel n ddunit, ixef 21. Di lweqt-nni, Abimilek iṛuḥ netta d Fixul, amḍebber n lɛesker-is, ɣer Abṛaham, yenna-yas: Illu yettili yid-k deg wayen akk i txedmeḍ. Tura ihi, ggal-iyi dagi s Yillu, ma txedɛeḍ la nekk, la mmi, la mmi-s n mmi, ad tḥuneḍ fell-i, ɣef tmurt-agi ideg i tzedɣeḍ, am wakken i ḥuneɣ fell-ak nekkini. Abṛaham yenna-yas: Aql-i ggulleɣ. Abṛaham ilum Abimilek ɣef wayen yeɛnan lbir n waman i wwin iqeddacen n Abimilek s ddreɛ. Abimilek yerra-yas: Ur ẓriɣ ara anwa i ixedmen ayagi. Keččini daɣen ur yi-t-id-tenniḍ ara armi d ayen i sliɣ ass-agi. Abṛaham yeddem-d lmal amecṭuḥ akked lmal ameqqran, yefka-ten i Abimilek, imiren mɛahaden. Abṛaham iɛzel-d si tqeḍɛit-is sebɛa n tzamarin. Abimilek yenna i Abṛaham: D acu-tent sebɛa n tzamarin-agi i d-tɛezleḍ? Abṛaham yerra-yas: Awi sebɛa n tzamarin-agi sɣur-i, ad ilint d ttbut belli d nekk i iɣazen lbir-agi. Daymi i isemma i umkan-nni Bir Cibaɛ, yeɛni lbir n limin, axaṭer dinna i mɛahaden. Mɛahaden ihi di Bir Cibaɛ. Abimilek yekker netta d Fixul, amḍebber n lɛesker-is, uɣalen ɣer tmurt n Ifilisṭiyen. Abṛaham yeẓẓa ttejra n umemmay di Bir Cibaɛ, yendeh dinna s yisem n Umeɣlal, Il Ɛulam, yeɛni Illu n dayem. Abṛaham iɛac aṭas di tmurt n Ifilisṭiyen. Amin.